Kira menghina adakala yang mengejek dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala atau nama nabinya atau dengan perintahnya atau larangannya atau dengan janjinya, au wa'idihi, atau dengan ancamannya. Jadi, wa kadza, demikian lagi dikafirkan. Meunan silom geutanyoe jeuet keu kafir. Man sakhira bismillahi ta'ala. Ureuëng nyang menghina dengan nama Allah. Nama Allah Subhanahu wa Ta'ala itu daripada Asmaul Husna nyang tapeuhina lé geutanyoe. Adakala tapeuejek nama-nama Allah, ataupun tapeureundah nama-nama Allah, nyan adalah jeuet keu kafir. Salah saboh teumasok geutanyoe peuhina nama Allah. Ya, tatuléh nama-nama Allah, kemudian tabasoh di dalam WC. Ya, karena ya hanjeuet. Hanjeuet peutamong nama-nama Allah, nama Nabi dan malaikat di dalam WC. Ya, kemudian geutanyoe tapeutamong keunan sebagai bentuk penghinaan. Nyan geutanyoe ka kafir. Au nabihi, ataupun dengan nama nabinya Allah. Ya, menghina nama-nama nabi. Ya, nama-nama nabi lagée nyang na di dalam Dalail Khairat. Ha? Ya, teubaca Dalail Khairat karena nyang na baca Ahmad, ya. Ya, le Muhammad, Ahmad, ulang. Wajib, ya, le, ya. Ya, ya, nama-nama nabi. Au bi amri, adapun nyang tapeuhina nyan yaitu dengan perintahnya Allah. Terhadap perintah Allah, geutanyoe menghina ataupun tapeuejek dengan perintahnya Allah. Au nahihi, ataupun larangannya Allah, menghinakan dengan larangannya Allah. Au bi wa'dihi, ataupun menghinakan dengan janji Allah. Janji Allah kepada Nabi, kepada orang-orang yang beriman syurga di hari akhirat. Ha, bana. Nyan lé tanyoe tapi na peue syurga-syurga. Nyan geutanyoe jeuet keu kafir. Au wa'idihi, ataupun dengan wa'idnya Allah, ancaman daripada Allah. Ancaman daripada Allah kepada ureuëng-ureuëng kafir ataupun kepada ureuëng-ureuëng maksiat akan diberi neraka. Lé tanyoe tapi na peue neraka, apa ni na neraka? Neraka nyan keu penjara sagai di dunia. Uroe akhirat ka maté di kafir. Pokok jih lagée nyan. Au saghira, adapun demikian lagi dikafirkan akan siman yang merendah dia nyaman akan nama Allah ataupun sifatnya Allah. Ya, ureuëng-ureuëng yang merendahkan nama-nama Allah dan sifat-sifatnya Allah, nyan juga kafir. Lagée takheun lé tanyoe, Allahu maliyun. Allah akan neubri tangguh. Nah, sesuatu yang ka lheueh neutakdir lé Allah nyan akan geutangguh. Pane na kiamat. Mantong udeb lôn nyoe ka kiamat. Bagi lagée nyan. Nah, nyan juga dikafirkan. Au qala, ataupun berkata ia seseorang. Ya, ataupun demikian lagi dikafirkan siman yang berkata ia. Kiban dikheun lé ureuëng nyan, "Lau amaranillahu au rasuluhu." Jikalau diperintah akan aku oleh Allah ataupun oleh Rasul-Nya Allah, bikadza. kaza dengan sekian, dengan fulan, lam af'alhu, niscaya tidak aku kerja akannya. Nyan ureuëng-ureuëng nyang peugah lagée nyan juga menjadi kafir. Meunyoe geupeurintah lôn lé Allah ataupun geupeurintah lôn lé Rasulullah deungon peubuet fulan, bamai, sungguh hana lôn peubuet. Ya, nah, nyan juga kafir, termasuk orang menghina dengan perintah Allah. Nah, hana peubuet, ulôn kah yue, nyan takheun dia bak sampéng nyan. Ulôn kah yue, Allah yue pih nyang geupeurintah bak lôn na han kupeubuet. Nabi yue na geupeurintah bak lôn pih hana peubuet. Peugah keu peurintah. Nah, nyan ureuëng-ureuëng nyang ucapkan kalimat nyang demikian, nyan adalah jeuet keu kafir. Au annahu, ataupun sesungguhnya seseorang jikheun, "Lau a'tanil jannah," jikalau diberi akan aku, ya, jikalau memberi, ya Allah, akan aku akan syurga, ma dakhaltuha, niscaya tidak aku masuk akannya syurga. Istighfafan, hal keadaan demikian karena menghina, ataupun meringan-ringan, au inadan, ataupun karena ina. Nah, karena congkak geutanyoe, inad nyan congkak. Ataupun nyang jeuet keu kafir lom lé geutanyoe tapeugah lé geutanyoe, "Lau a'tinil jannah," seandai jih Allah neujok syurga keu lôn, "ma dakhaltuha," han lôn tamong, sungguh tidak aku masuk akannya syurga, han lôn tamong syurga. Syurga geujok na ilôn han kutamong. Jadi, nyang tapeugah, taucapkan nyang demikian adalah bentuk dalam penghinaan, istighfafan. Ya, ataupun karena inad, karena congkak geutanyoe. Tapeugah lagée nyan karena tapeuleumah droe teuh, peuleumah congkak nyang na bak geutanyoe. Nyan geutanyoe pun jeuet keu kafir cit. Walau akhadhani bitarki sholati ma'a ma bi min syiddati wal maridi, zalamani. Walau akhadhani, jikalau menyiksa ia Allah akan aku, dengan bitarki sholati, dengan sebab tinggal sembahyang, beserta ma bi, beserta sesuatu denganku, minasyiddah, daripada kesukaran dan sakit, nyan zalamani, niscaya telah menzalim ia Allah akan aku. Jadi, tapeugah lom lé geutanyoe, taucapkan lom lé geutanyoe, meunyoe Allah geusiksa lôn deungon sabab hana lôn peubuet seumbahyang, ataupun meunyoe Allah neubri keu lôn, neubri keusukaran, ya, keususahan neujok keu lôn lé Allah, ataupun neubri sakét keu lôn lé Allah, nyan beurati Allah zalim, tapeugah lé geutanyoe. Ya, kami tengok kan. Nyan tapeugah lé geutanyoe Allah zalim. Nyan pun geutanyoe kafir cit. Ya, tapeugah Allah zalim, ka geuilanya geutanyoe lé Allah. Nyan jeuet keu kafir. Au lau syahida, ataupun tapeugah lé geutanyoe, lau syahida indi, jikalau geuék saksi di sisi lôn oleh Nabi ataupun oleh malaikat, la sadaqtuhu, niscaya tidak aku benar akannya. Ataupun meunan silam jeuet keu kafir meunyoe taucapkan lé geutanyoe, "Lau syahida indi," seandai jih neuék saksi bak lôn di sisi lôn lé Nabi, Nabi jeuet keu saksi ataupun malaikat jeuet keu saksi, nyan ma sadaqtuhu, nyan hana lôn peucaya. Nabi nyan hana lôn peucaya, malaikat nyan hana lôn peucaya. Nyan geutanyoe ucapkan nyang demikian nyan, geutanyoe pun jeuet keu kafé. Karena nyoe mantong itamong di dalam bentuk kehinaan. Congkak geutanyoe, ha? Geutanyoe congkak nyan karena ureuëng nyang congkak adalah Iblis. Perintah sujud kepada hormat Nabi Adam, lé Iblis nyan keuh nyang han tem hormat. Karena congkak. Meunan cit geutanyoe manusia nyang congkak demikian, nyan geutanyoe kafir, ureuëng murtad. Naudzubillah. Au qala, adapun berkata ia seseorang, ya, jadi meunan cit lom nyang jeuet keu kafir ureuëng nyang peugah. Kiban geupeugah lé ureuëng nyan, "Al-mu'azzinu," bermula ureuëng azan itu dusta ia. Nyan tapeugah lé tanyoe, ureuëng azan nyan sulet, "Al-mu'azzinu yakzibu." Bermula ureuëng azan itu dusta dan ya ureuëng azan. Ya, tapeugah tanyoe nyan ureuëng azan nyan awak sulet nyan. Nyan pun kafé. Na roh tapeugah lé geutanyoe. Lah kalau watée suboh iazan, beungéh geutanyoe keu azan, peue iazan-azan nyan hana muphom. Teungoh mangat, teungoh. Ya, nyan taucapkan lagée demikian, nyan pun jeuet keu kafé. Au sautuhu kal jarsi. Adapun taucapkan lé geutanyoe, kiban tapeugah lé geutanyoe. Bermula suaranya azan itu seperti lonceng. Wa arada, dan dikehendaki ia akan peserupanya azan, binaqusil kafarati, dengan lonceng kafir, artinya dengan lonceng gereja. Nyan meunan cit lom jeuet keu kafir lé geutanyoe nyang taucapkan lé geutanyoe, tapeugah lé geutanyoe, suara azan nyan lagée lonceng. Nyang dikehendaki lé geutanyoe tapeuserupa azan nyoe deungon lonceng nyang na bak gereja. Ya, tapeusama. Disamakan suara azannya lagée suara lonceng nyang na bak gereja. Nyan geutanyoe pun kafir cit. Ya. Aw istikhfaf. Ya. Bil azani, ataupun dikehendaki ia seseorang akan istikhfaf, akan menghina dengan azan. Ataupun takehendaki tapeugah nyan lé tanyoe untuk tapeuhina deungon azan. Ya, ataupun tapeuecek deungon azan. Nyan jeuet keu kafir. Meunyoe takehendaki lé tanyoe tapeugah su azan nyan lagée lonceng, takehendaki tapeuserupa lé tanyoe su azan nyan lagée lonceng bak gereja, ataupun deungon menghinakan deungon azan. Ya, tapeuhina deungon azan. Nyan pun jeuet keu kafir. Wa man qala mustakhifan. Demikian lagi yang menjadi kafir adalah man qala, siman yang berkata ia. Ya, yaitu keu kafir lom ureuëng-ureuëng nyang ucapkan mustakhifan. Hal keadaan ureuëng nyang ucapkan adalah untuk bentuk penghinaan. Itu ringan-ringan, kita berikan penghina. Kiban taucapkan, "Syaba'tu minal Qur'an." Ilôn sudah kenyang daripada Al-Qur'an. Adapun syaba'tu minas shalah, aku telah kenyang daripada sembahyang, adapun dengan zikir. Nyan nyang taucapkan lé geutanyoe, nyan adalah menjadi kafir. Hai, ka yue seumayang balong nyoe ka droe ngon seumayang nyan. Nyan, nyang pat ka bulan. Bèk kayue beuet lôn, lôn pih ka droe ngon Al-Qur'an, ka droe lôn ngon seumayang, ka droe lôn ngon zikir. Nyan, ka droe ngon zikir, hana payah jak di babah zikir. Nyan juga orang itu menjadi kafir. Au la akhafu Ataupun nyang jeuet keu kafir lom ureuëng nyang diucapkan, "Tidak aku takut akan kiamat." Ya, dah peugah kiamat. Peugah kiamat, kiamat. Oh ya, aku takut na ya, aku keu kiamat nyan. Ya, geutanyoe nyang harôh taucapkan nyang demikian. Geutanyoe pun jeuet keu kafir cit. Ya, maka jih jaga ucapan geutanyoe. Ya, bék taucapkan macam-macam. Au ayyu syai'in mahsyar, au jahannam, au ayyu syai'in amaltu wa qad irtakaba ma'siyatan. Adapun menjadi kafir siman nyang mengucapkan kiamat. Ayyu syai'in mahsyar. Nah. Ayyu syai'in mahsyar. Untuk apa mahsyar itu? Ya, karena geutanyoe wajib beriman kepada barang yang ghaib. Bil ghaibi, alladzina yu'minuna bil ghaib. Bil ghaibi. Nah, beriman dengan barang gaib. Barang gaib nyoe adalah barang yang belum terjadi. Yang belum terjadi. Dan hana takalon. Salah satu beriman dengan mahsyar. Jadi, manusia singoh di uroe kiamat sesudah bangkit akan dikumpulkan di padang mahsyar. Nah, tanyoe, ya, taucapkan teuleung tanyoe, peue teuma mahsyar. Hana mupeue mahsyar, mahsyar. Adakala jahannam. Untuk apa jahannam itu? Ya, untuk peue naraka jahannam nyan peue atra nyan? Untuk peue hana mupeue pih naraka jahannam. Mandum bohong. Ya, tanyoe jeuet keu kafir. Adapun ayyu syai'in amaltu. Ya, untuk apa? Ya, aku beramal. Untuk peue malam beramal? Wa qad irtakaba, dan sungguh berbuat ia akan maksiat. Ureuëng nyang ucapkan demikian nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang peubuet maksiat. Watée tabri pengajaran